Apo dak? Ah, main bola, buek bola bayu ko ah. Kumpuan banyak-banyak. Dibuek, cubo ditepupuan. Ah, buek bola bayu kan. Buek bola bayu ko dak ka pandai? Tibo angku, eh. Hah? Angku tibo, eh. Ah, alun lai. Ah, manjalang guru tibo, apo jak main kito? Apo kelereng, Bang? Kelereng mano ado? Kelereng mano ado? Kini. Ambiak ni. Hah? Piket. Piket. Piket dah ya lah, wah. Kayak gini. Hah? Kelereng lu. Kelereng ni. Dak cokak-cokak lu, ah. Kelereng, main kelereng, kelereng dak ado dah. Anu sadio dah. Ah, dak apolah. Wah. Dah. Ndak ado kelereng. Kan iyo dak kelereng ko deh mah. Tu apo lah main kelereng je batu deh. Main ah, gerak tu. Nyak kalian, nyak kalian. Dak tu deh. Kito dak leh apo, eh. Dongan lah lu. Apo? Ni, ni, ni. Kito kan sudah kasukan nyo latih dek guru. Tuh? Diadu kalian ni, siapo nan dibagak kan? Samo. Tuh, siapo nan ka padu? Oh, kan, aku alah dan sadion aku. Aku apa, Ang? Aku apa, Isal? Aku apa, Ang? Apa? Apa ado, apa Isal, apa dokok daya ni? Dokok inyo lah nyo. Itu siapa apa dah, kalau bagak, Ang, itu, ah. Wah, balago. Janganlah ko ya, ha. Hah, sipak napa, Ang? Abang ya. Sipak dan. Iyo, apa tu lah tacampak ka inyo dia. Sipak ni dak ka tolok, eh. Tu nan bagak. Eh, tolok kan. Apa dia nang lagi? Dah sakali, eh, duo kali, eh. Jubo ang, ngecek aman lu. Ini sakali indak ko. Eh, duo kali, eh. Manangih dah, apo dah manangih, eh? Oh, kalau sakali tu sakali lo baleh, urang duo kali, eh. Tapi yang bagak nah, so. Cubo ang kacang apak tu. Ang sipak apak den tu. Cubo lah ang ya. Apak den ang bisa sipak tu. Indak tantu den. Apak ang sipak dak ang dak nyo tenju ang ni. Cubo lah, bah. Indak tanggung jawab, indak tantu den. Ko Bang Ipin ni, iyo madu-adu kojo e. Nah, no madu-adu den. Iyo, no madu-adu, kecian batu yang sipak apak tu. Mananyo siapo nan bagak tu ko nyo. Itu kecian itu apak den ko, nanti yo. Alah, untuak lai tulang yo. Ni tolong je, Aisyah. Ni kecian apak tu. Malah inyo, eh. Apak den ang sipak ni, tenju ang nyo. Yo, sakali ang, duo kali ang. Panangi, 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 panangi. Memang bola-bolanyo deh, nah. Panangi, panangi, panangi. Tope kepang. Takuang lah, bela-bela nanti ya, bola-bolaan, nah. Panangi. Wah, bagak je, Wak. Panangi. Kan sok banyak, Bang, sok. Banyak apa ni, duo kali, eh, lagi, ah. Bang Ipin mah adu-adu, eh, uang, eh, tu, yo, ah. Dia patah nyo mah nambah agak. Kuah je ni, kuah. Kuah apa aja, kuah. Kuah apa, ah? Nah. Cubo, ah, rokok-rokok ada ni, tenju kepalong, ah. Sipak, Bang, sok. Tak ado iyo lo. Aku belum tibo, eh. Cubo taruih. Nambah orang. Panangi. Ni sipak apang cak lah itu, udah sakit tiang. Siapa lah, Di? Tibo, angku. Angku kan? Sipak apang cak lah. Panangi. Panangi. Pak bagak, Pak. Eh, panangi. Angku ko le nah. Tak malawan. Oh, tak, tak, kan. Rancak. Kok dek lambek lah ngaso lagi. Jauah. Nah, tu nah. Nah. Lah masuak lah jam 6 lagi ya. Abang, abang, duduak lah, lah. Pegang kan? Duduak. Ah, ko apo ni manangiang, Di? Boluang tu sotang lai. Hah? Di apang manangih? Apo sayo tanyo mano tu? Di tong tu lah. Waang-waang juo. Biring-biring talingo. Di apang manangih? Sipak apak ne. Mano apang? Cokak di sal ko sipak apak ne tanyo cek. Apo masuak lu, masuak lu. Ari lah jam 16.15 ah. Ndak masuak eh. Manangih ah. Masuak lu, Den. Kok tibo guru godang tanyo lu, ha? Nang urang ka mangaji deh. Yo sipak apo apang? Kari apang tako. Udah tu, Mak Ipin tu nah, adu-adu, ngambiak batu duo lah, ko apang ah, ko apak Wandi, ko apak Isal. Ih, lah nak bongak memang batunyo kecek napak bang sipak manangih lo deh. Udah ndak itu manangih deh, tanyo den duo kali eh. Ah, tu dek entong-entong lah. Masuak lu. Yo, bang kena. Masuak lah. Tak ka kasuang lai? Ndak. Ndak lah. Ah, abang, abang lai. Lagi lah, lah, masuak ambiak duduak lah. Ah, mayang lai. Ah, kamak lah. Kamak lah dalam pandai. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sami Allah liman. Allahu Akbar. Allah. Allah Akbar. Allahu Akbar. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sayang awak lah sudah. Nah, kini macolok sumbayang lai. Oh, guru godang lai ka tibo lo mah. Macolok sumbayang lu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Hah. Kau pernah masuak lai? Naiak dek apo? Dek apo manangih? Cubo cokak lah deh. Bang itu mah adu-adu je ko, sipak ni apak ni. Nah, naiak, naiak. Mah, mah, pun dapek ko. Kau sudah ambiak duduak dah? Ado-ado kojo kalian. Cokak ke. Ambiak duduak lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nah. Lah sudah mangaji lah sumbayang. Sadang mangaji. Sadang ndak manangguang. Lambek tibo. Oi, nyak tako ado lo tamu. Di mano sia mambawik ni? Di rumah tako. Wandi lah sabuik tu tadi. Lai, tu lah, lah apo, eh? Jadi, baa apo, dek bacokak? Ado yo leh, kalau dek awak takutnyo lah sobok jo manangih dah deh. Debok masuak dak amuah deh. Kalau bajabi lah weh datang. Sabab apolah masalah yo kawan lah. Ah, jadi jo siapo cakak? Dak tontu dek den doh, cek deh. Jo siapo cakak deh? Don. Isal. Isal. Isal ko. Apo kok sampai bacakak lah, Sal? Ngadu lah gunting. Ah, mano kalian iyo kini ah? Duduak ah. Deh. Mano Tongku tu? Siapo nan bacakak kah? Ini baduo. Manangih nyo deh. Iyo. Ang ngadu eh tu. Indak. Iyo. Ang iyo lah ilang, wak lah godang tu dak baitu. Anu dah nak. Kau ngadu pado ketek-ketek no. Ah, kini kini baitulah. Kebetulan malam kini kan latihan kito kan ni, Ngku ah. Latihan silek. Jadi gak dipacopek tek mangaji suek. Ya, kini dak ka perlu kito papanjang ya. Apo nan lagi lah, damai ni dulu. Jadi pelajaran saketek tu. Togak, Ang Sal. Nandi, togak. Togak je den. Yo, biongku ngecek tu ah. Nah, nyo bak pernah lah kau, nyo topuak tu, nyo sipak deh. Nyo sipak ah. Nyo sipak dah, kai? Yo. Kini ang naiakan kaki ka ateh tangan ko ah. Ang naiakan kaki ka ateh tangan ang. Nan sobio ngaji wah. Kaki ang angkek mari. Ang tagak sakali elok. Kaki ang mari. Angkek kaki ang tu. Ka ateh. Ang pocian ko. Sabolah iko baa apo ka basilek, pocian ko siko tu ah. Ha, ko pocian matali tu. Jan rame-rame, ha, lah. Padian tu. Nak dibaitu nak, nak mah. Ha, kalian ngaji deh. Ha. Ha. Ha, jan main-main kalian, nak ambiak turu. Nampak kacang tambah. Iman. Oh, aku. Iyo, ang madu deh. Indak, Bro. Iko kanang kupiang apo dak ado topek deh. Apak den si sipak tu, ko tu, yang sipak yang bacokak. Siapo nan maadu-adu dek iyo ko? Siapo nan magak alai, Cak? Ado nan tapak kaki ang. Tapak kaki. Ha, alu je lai. Tantang dek godang badan, ha. Tu lah, badan kawan. Beko. Nah, lain apo? Elok-elok lagi. Togaan. Togangan, togangan kuliah kamu. Togaan. Ha. Sakali lai. Ha. Ulang, ulang, Ngku. Eh, dak ado lah. Ha, ulang je suak. Alah, kalian tu lai duduak.